Teibo uanamungo kwlaijak Karnatakni Montri Okra Siddaramaiah, Mysuru Urban Development Department-ni land dorbaro tabuk bono swngmungni bagwi ringkha police. Phaitonai 6 November salmario bono swngmung khlaijaknai. Siddaramaiah-ni bihik Parvati BMK no bo swngmung khlaijagwi tongkha police ni bwkhaktwi Modani land pherser khlaimani o mwng gwdalkha Congress ni Montri Okra Siddaramaiah tei bini bihikni logio nokni borokrokni bo. Mysuru Urban Development ni land illegal khe rwjakha hwnwi kok silsakha khoroksa khoroksa hoda naikolnai. Kok silsamung khlaikha a pherser wngmani bagwi hasteni 45 crore rang deramungo kwlaikha. Aboni ulono hastepha Thawar Chand Gehlot Montri Okrani phaisingo naisernani bagwi gosimung rikha. Montri Okrano swngmungni bagwi gosimung rwmani abo hastephani tongo hwnwi adaloto gosimung rwjakha. Abo haikheno tabuk Montri Okrano swngmung khlaiwi tongkha police rok. Tabukni bisingono dorbarni bagwi FIR bo khlaijakha. October sal chengdrop rogono abhiyan khlaimani ED. A jorao Modani office ni logio kwbangma thairogo naitukmung khlaijakmani. Khoroknwi khoroktham luku naikolnairokno swngmungbo khlaikha ED. Tei khaksa phaisingo khe Modani land kiphilwi rwnani bagwi gosimung rikha Siddaramaiah-ni bihik. Bureau Report, Kok Khorang.